Un par de auriculares que valen más de $100 estadounidenses están disponibles hoy en TikTok Mall por poco más de $10 estadounidenses, lo cual es una locura. La apariencia es simple y elegante. Y también puedes verificar el nivel de la batería en cualquier momento. El diseño abierto hace que sea fácil de colgar en los oídos. El material suave es muy cómodo de usar. Toque para cambiar de música y ajustar el volumen. La calidad del sonido es clara y delicada. También es resistente al agua, tiene cancelación de ruido y tiene una batería excelente. Vida lo tiene todo. La venta flash está limitada a 24 horas. Haga clic en el enlace a continuación para obtenerla.